Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Tikinnissamut kinguaattoorneq pissutigalugu T-41 Aasianninngaanneersoq. Ullumikkut marloriarluni unammisussaavoq. Nalunaaqutaq arfinermut B-67 aamma Aqissiaq unammissapput, taava unnugu kingulliullutik T-41 kiisalu Young Guns Futsal nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput. Ulloq maannaanianngilaq T-41-mut, maanna nalunaaqutaq marlunut aallartittumik unammereerunik unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aqagulu aamma siulliusussaallutik. Ulloq unnuarlu tulliuttoq T-41-mut imaannaanngilaq. Ippassaq pisut uterfigilaarutsigit unamminermi siullermi B-67 aamma IT-79 tamarmik Nuumminngaanneersut unammipput. Tassani B-67 arfineq-pingasoraarluni ajugaavoq, IT-79 ataaseraartoq. Unamminermi tullermi isiginnaakkagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq. Tassani unamminermi Nagdlunguaq arfineq-marloraarluni ajugaavoq, Young Guns Futsal ataaseraartoq. Taava unammineq kingulleq pissanganarluinnartoq ippassaq malinnaaffigisarput tassaavoq Nattoralik Paamiuninngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Ippassaq unammisuni malinnaasut takusimassajunnarsivaat unamminermi dommerip inaarutaasumik siggernerata nalaani isertitsisoqartoq. Taanna pisoq oqallisigineqarnikuuvoq. Taamaasilluni imatut aalajangertoqarpoq: Ippassaq Nattoralik aamma Aqissiaq tamarmik pingasoraarlutik naligiipput. Taava tassa unammisussaat uku piareernissaat kisimik utaqqisaaginnalerpoq. Unammersuarnermi malinnaasartut siorna eqqaamassajunnarsivaat T-41 arsartugissaarluni. Aammalu pikkorinnerit sisamat akornannut inissilluni. Pisoq ukioq manna iligiit allannguuteqangaatsiarput aajuku T-41 arsartussai. Taakkunani ilisarnartortaqarput soorunami Aggu Jens Jeremiassenikkut, Lars Ole Olsenikkut. Kisianni allannguuteqangaatsiarnikuupput, soorlu ippassaq takuarput siorna iligiinni sunniuteqaqisoq Malik Andersen, Aputsiaq Andersen. Young Guns Futsalimi ukioq manna arsaqataavoq aajukua. SAK-p arsartui. Tassa ukiuni kingullerni takusakkatsinnut ukua SAK-p arsartui inuusoqisut ilisarnartortaqaalupput. Maniitsormiortaat Nicky Petersen ukiuni kingullerni iligiinni assigiinngitsuni peqataasartoq taanna normu seksimik kiateqarpoq. Taanna aamma arsaatillaqqissorujussuuvoq siornaak Aqissiamut unammeqataalluni aamma iligiinni sunniutilerujussuartut inissisimasoq ukioq manna SAK-mi arsaqataassaaq. Taavalu målimiittuat Peter Berthelsen. Taanna siornatigut nunanut allanut unammisartuni arsaqataasartoq takusarparput. Aakua uani unamminermi aqutsisuusussat. Allan Eriksen, Hans Miki Geisler. Taavalu ungataani nakkutilliisorivaat Jannik Blytgaard. Jannik Blytgaard. Taavalu aamma Danmarkiminngaanniit dommeriartoqatigisaa tassaasoq Mikkel Jensen. Taakku Danmarkimi pikkorinnerat unammineranni Futsal Ligami dommeriusartuupput. Mikkel Jensen sapaatip akunnera kingulleq Danmarkimi Futsal Ligami finalemi siullermi dommerioreerluni maanga nunatsinnut dommeriartorpoq. Aamma ippassaq isiginnaartut maluginnaarsimassuinnarsivaat timikkut unammisoqangaatsiarnissaannut taakkua dommerit inissaqartitsillutik pisut. Takannalu makitsipput. SAK-mi tassa anføreriat aatsaannguaq eqqaasat Peter Berthelsen aamma sungiusaasutut ingerlagami. Taamaammat makitseqataasunut ilaavoq aana. Lars Ole Olsen, T-41-miut anførerivaat. Aamma assinik ilioqqaasoqartarpoq. Assiliinermik soqutigisaqarluartoq akanna ingikkiartorpoq Jens Carlsen maani Sisimiuni najugalik. Facebookimi qupperneq timersornermi assit. Taassuma aamma sunngiffimmi nuannarilluarlugu ingerlakkamiuk. Maani unammersuartoqarneraninngaanniit tassani assini aamma ikkussillattaavoq. Takanna SAK-miut oqaloqatigiipput Peter Berthelsen. Iligiinni takanna oqaaseqarpoq, iligiit arlallit ukiut kingulliit Peter Berthelsenip peqataaffigisarpai. Aatsaat ukiut T-41-miut nilliaqatigeereermata. SAK piareerpoq. SAK-mi isersimaqqaartut. Tassa målimiippoq Peter Berthelsen. Taava Angutitsiaq Berthelsen nummer 7-mik kiatilik. Nicky Petersen. Isersimaqataavoq. Aamma Frank Christiansen. Arsamik isimmitsileqqaalerpoq. Taavalu taakani ungallersaavoq. Aana arsamik timmisingajappoq tassaasoq Nicky Biilmann. Nicky Biilmann. T-41-mi. Målimiittuuvoq Malik Brandt. Kunuutaaq Isaksen iligiinni assigiinngitsunik aamma ukiut kingulliit arlallit arsaqataasartoq. Maanna T-41-miunit arsaqataavoq. Ingerlatiinnavik Nicky Petersen isertitseriaraluarpoq. Målimiittoq Malik Brandt periataarluaraallartillugu arsaq isinngilaq. Tassa aallartilernermi atit takutinneqarneranni malugineqarsimassagunarsivoq paarlatsissamaateqarnikkut T-41. Frank Christiansen. Siulliuffigalugu qeqqanooq. Aap. Attoqillaannarlugu isertippaa taamaalilluni. Tassa minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq SAK isertitsivoq Frank Christiansen. Jørgensen. Susassasippoq SAK assersuinera. Aajuna aamma periarfissaq takkutipallakkaluarpoq Angutitsiaq Berthelsenimut. Tassa målimiittuusup tigoqqissinnaanngimmagu aammalu kisitsineq aallartereerluni. Taamatuttaaq aamma illuatungaani Peter Berthelsenip isimmippallattariaqarpaa. Peter pikkoriffiisa ilagivaat siuaqataaserami arsamillu isimmissillaqqilluni. Arsaq ilaatigut isinngikkaluartoq målimiittuusup unitsilluanngikkaangagu arsap utersaarnera Peter piligisaasa ukiut kingulliit ingerlaneraanni aamma isertitseriarnissamut periarfissarsissutigisarnikuuaat. Unammineq ingerlammersuleriarpat taama siuaqataasoq takussaajunnaarsuarput. Hans Karl Olsen maanna isersimaqataavoq. SAK-miuni. Aamma Miki Suluk. Miki Suluk aamma ukiut arlallit iligiinni aalajaattumik inissisimasut ilagivaat. Illuanut aallaruserialersoq Kunuutaaq Isaksenip arsaq kingulliulluni attoreeraa. Miki Suluk Kleist takanna piareerpoq. Maanna aamma isersimaqataavoq Qillaq Jensen inuusuttoq. SAK massakkut isertissimasaa immaqa aatsaannguaq isersimasunik ukioqqortunerulaarnertaa aamma oqaatigalugu. Inuusoqqaat kisianni. Suu. Amerlapput T-41 imaluunniit SAK arsartui inuusulluinnartut. Tassa minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq SAK siulliulluni isertitsinikuuvoq Frank Christiansen isertitsisoralugu. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq, Lars Ole Olsen takanna piareerpoq. Ingerlatiinnavik Aggu Jens Jeremiassenip iserteriaraluarpaa. SAK-miut aamma tamarmik paarlaapput aatsaannguaq isersimaqqaartut iseqqipput. Qallallugu tunigaluarpaa, kiserngoorussagaluarpaa. Aap. Målmandi unitsikkuniuk. Tassa taanna målimiittuusoq tunioraannermi ilaasinnaanngorluni måli saanniit peertoq. Qaangeeriarnermi arsaartinneq. Isertitsiffigineqarnissamut periarfissarsissutaasinnaasoq T-41 aatsaannguaq misigigalluinnaqqissaarpaa. Peter Berthelsen. Suli unnugu unammisussaagamik T-41-miut. Taamaattumik aamma nukiminnik annertusaraaniartariaqassapput. Tassa angalaniarnikkut kinguaattoorneq taama kinguneqarpoq. Kisianni tassa unamminermi pilersaarutit allanngortinneqassatillugit soorunami tusarniaasoqartarpoq. Taakku akuerimmassuk. Taamatut unamminerit tulleriinnerat inissinneqarnikuuvoq. Iserteriassallugu piareersaleruttortoq. T-41-miunit arsaarneqarpoq, T-41-minngaanneersup Aggu Jens Jeremiassenip periarfissannguutileraluartumik kornuseqqarluinnarpaa. T-41 soorlu arsaarnermut pulalluariaruni aamma akiulluarsinnaassasoq. Ilaanni aamma misilittagartupput uku arsartut arlallit Kunuuteeraq Iligiinni arlalinni ilaasaraarput aamma maannakkut arsamik ingerlatsisoq. Hans Christian Panda Paula aamma Iligiinni allani ukiuni siuliini peqataasareerpoq. Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsiorpoq. Otto. Otto Fleischer. Målit uniulaannguarlugit Qillaq Jensen inuusuttoq misiliigaluarpoq. Arsaq inisseriarluaannarlugu Aunami iluatsippaat tamatumuuna isertitsisoralugu Brian Rosenkleist. Sakkortunngitsumik Qillap inissilluariaannaraa tigulluarneqanngitsoq utersaartoq taamaalilluni atorluarpaat. Målinut allaat nassataralugu. Aap. Målerpoq målitalerlugu. Sakattaattoqarnerani aatsaaginnaq Hans Miki Geisler. Qaasertaliuvoq, aajuna arsaq peerluarneqanngitsoq Miki Sulu Kleistip isertippaa. Taamaalilluni SAK aallartilluartorujussuuvoq. Suu. Utaqqikalassimallutik ippassaq arsartussaagaluarnerminut. Aap. Qingamigut. Immaqa aassimagunarpoq. T-41-minngaanniit takanna. Arsaq inissinneqassaaq taamatuttaarlu aamma målit. Målit tassa futsalimi aalajangersimasumik ikkussimasussaanngillat. Nikissinnaasussaammat ilaatigut inisseqqaarneqalaartarput. Tassa 5 meterimik killikeqqasussaagamik aallartiffianik. Takanna qinngani pappiaqqamik ilillugu SAK-kormiut arsartuusi ilaat. Kunuk Adelholm. Aap, isersimaqataavoq. Arsarusoqigami. Sinaaninngaanniit Maasinnguaq Brandt. Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Leo Jørgensen. SAK-kormiut assersuiniarnermini assut piumasorujussuupput. Suu. Una frisparkiusussatut najulerneqarpoq. Kunuutaaq Isaksen. Arsamik inissiisinnarluni takanna piareersarpoq. Lars Ole Olsen tunorliukannerluni nangitseriaasinnaassutut piareersimavoq aamma. Isertigalluinnaqqissaarpaa Kunuutaaq Isaksenip. Sakkortoorujussuanngitsumik taamaattorli inissilluakkamik. Liup misissoqqaalaarpaa nalunaaqutaqarsuup passiaqutaajunnginnersoq. Ajoquteqarpasinngilaq. Minutsit tallimat sinnerlugit tassa ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Uku naammassippata nalunaaqutaq sisamanut arsartussat tassaapput Nagdlunguaq, Ilulissat aamma ATA Tasiilaq. Nalunaaqutaq arfinermut unammissapput B-67 Nuuk aamma Aqissiaq Maniitsoq. Taava unnugu aamma arfineq-pingasunut T-41 arsaqqissaaq. Tamatumuuna Young Guns Futsal unammissallugu. Iserteriagaq periataarfigilluarpaa Malik Brandtip. T-41 målimiittuata. Isiginnaartut måli iluarseqqugaluarpat. Aap. Aana T-41 periarfissarsingajavikkaluarpoq. Suu. Iserteriassallugu piareernialeruttortoq akornuseqqarluinnarneqarpoq. Målit inissinneqaqqaalaarallassapput. Iluatsillugu paarlakaajaappat. Maasinnguaq Brandt. Aamma Aggu Jens Jeremiassen. T-41-miuni iserput. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Mikisuluk Lundblad takanna piareersarpoq. Qillap arsamik ingerlatsiniarnermini arsaq isuanut anisimmagu målit saanniit T-41 arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Aamma pissanganarpoq unamminermi tulliuttuni ukiut kingulliit takuallaartanngisagut tulliullugu aamma isiginnaarsinnaassagatsigu ATA Tasiilaminngaanneersut. Ajunngilarput nunatta kangianiit takkuttoqartarpoq arsaatillaqqilluinnartunik. Ukioq manna qanoq taakku piumaarnersut aamma pissangalluta utaqqivagut. Angalaniarneq peqqutaalluni ukiut tulleriit pingasuugunarput. Aap. Tikinngitsoortarnikuullutik kiisami. Qujanartoq tikittut. Suu. Imaallaat takussavagut. Ippassaq Sisimiut qulaavaasinnaallugit ullaaq tikipput. Qillap inuusuttoq Mikisuluk Kleistimut. Iluatsinngilaarluguli målit saanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Suu. Mikisulummut. Liu Jørgensen målit toqqaarluarlugit isertitseriaraluarpoq, Peter Berthelsen piareersimalluarpoq. Maasinnguaq arsaq nassanngitsoorpaa. Tassa Qallap misilillattaavaa sakkortoorujussuanngikkaluamik taamaattoq arsip inissilluarnissaa siunertaralugu. Aamma taanna sila tusaarnertut aaneqarsinnaalluarpoq. Niu eqquinnarunaraluarpaa taanna. Aap. Kingunerani målinik immaqa naleqarsinnaasut illuatungaani. Pissangaatsiarsuaq. Brian Rosing Kleistip pissarsiarigaluarpaa. Ataaseqareernikuugummi. SAK-p isertitai Frank Christiansenip, Brian Rosing Kleistip aamma Miki Sulu Kleistip isertitarivaat. Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq, sinaaniilli maannakkut aallartitsissapput. Liu Jørgensen, kingumut Kunuutaaq Isaksenimut. Iluatsingajavittaraluarpaammi T-41-miut. Suu. Taamaalillutik erniinnannguaq immaqa. Suu. Sinaaniit SAK arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Naleqarsinnaasunik. Aajuna. Suu. Tassa. Utaqqisarpoq. Iluatsippaat Lars Ole Olsen, T-41 isertitaanik siullermik isertitsisuuvoq. Tassa periarfissat minutsit kingulliit T-41-mut takkutillattaalersut. Suu. Utaqqiinnapajaalereerlugulusooq isertikkumaaraat aarimmi. Minutsit quliinuat sinnilaarlugit ingerlareersut muminnissarsioqqullunga arsaanneranni. Naleqalaartukasinnik kingulliullutik kukkullattaaqattaarami SAK-kormiut akeqatit tuniinnartoorlugit. Målinik pingasunik siuarnermi kingorna SAK eqqissinerusutut isikkoqarami taanna T-41 periarfissarsissutigiinnarpaa. Qiimmaqutigissanerpaat T-41-miut. Aajuna. Piummaq. Immaqa. SAK qanillineqaqqissanngikkuni immaqa minutsit tulliuttut iluanni team timeoutimik. Suu. Qinnuteqarlutik, oqaloqatigiilaarlutik isumaqatigiissutaareersunik eqqaasitseqatigiinnermik piumasaqarnissaanut soorlu piffissanngoriartortoq. Tunisinerloqattaarnerat malunnarsigami. Aajuna. Aana. Nangitassaq. Teqeqquanik. Mikki Biilmannip iserteriagaa T-41-miut kingulliullutik attormassuk teqeqquaniit. Takanna piareerpoq Frank Christiansen. Franki siulliulluni SAK-kormiunit isertitsisuuvoq, aamma teqeqquaniit aallarteqqissavaat. Kunuutaaq Isaksen. Kingusinaarfigineqarpoq. Kingusinaangaatsiarfigineqarpoq. Aap. Arlaatigut soorlu aamma oqaatsitigut mianersoqqulaassagaluaraat. Time out. Aap. T-41. T-41. Taava qanormita oqaloqatigiinniarpat? Taava isumaqatigiissuserput tunortiuniarpugut, tunuani tunortiunngilaaratta pingasoqarfigisarpugut. Tunniutiinnaarmat. Suu. Angusinnaavugut. Målit marluinnaapput. Angusinnaasut 10 minutterus. Timikkut nakuunerujussuugut tassa sukkanerupput kisianni. Imaalaaratta soorlu. Nukillaangalarlutik eqeqqanerularluta ila. Taanna ima. Aqqanuut. Imaluunniit aappaanila. Nangittussinnaavoq. Hej, torrak. Aamma paarlatsissagit, paarlatsissaqarniarnikkut inissisimanera taamaatsillugu una minutsi oqaloqatigiilaarnissamut piffissaq T-41-mi isumalerujussuuvoq, unnugu arsaqqittussaapput aamma aallartinniaqqaalaariarlutik maanna ingerlanertik ajorpalunngilaat. Tassa maluginiakka ilagaa paarlatsissat pingasuinnaapput. Aap. Iseriaannaasut illuatungaani arfineq-pingasuusut. Mikisulu Kleist. Aamma una T-41 taama piumasaqarnera SAK-p soorunami aamma atorluarsinnaavaa. Iluatsinnaveersattaalaaleqqigaluartut tunniussat maanna aamma siulliuffigineqarput. Teriaraluarpaa Hans Karl Olsenip. Arsartut marluk kinguariartoqataanngimmata periarfissarsilluarput. SAK atorluanngitsoorluguli periarfissarujussuugaluarpoq. Illuanut. Knuuteeraq Isaksen. Målit saneraanni tutsiinnarlugu. Futsalimi tassa ilaatigut sakkussat pitsavissut ilagisaramikku normeqqissaarlugu. Aap. Måleriarneq sakkortungaatsiamik aallariartarami arsaq. Målmandinut taanna naatsorsuuminaatsorujussuusarpoq. Qillaq inuusuttoq kingumukanneq. Hans Karlimut. Knuuteeraq Isaksen. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissap tungaanut. Unnugu T-41 unamminissaammi maannaasussaanngilaq, ippassaq Young Guns Futsal Nagdlunguamut ajorsarnermi kingorna semifinalimut anngussinnaanissaq eqqarsaatigalugu pointinnanniartariaqalivissutut inissisimalerami. Suu. Peter Berthelsen. Eqqorluaraangamiuk måli toqqarluartaramigit Peter Berthelsenip. Siumut tunniuteriagaq iluatsinngilaq. Arsap aanerani arsartut tamakkipajaarlutik angalassimasut taarsertipallapput. Naasinnguaq. Illersorniarluni arsarneq T-41 atussaguniuk nukippassuarnik atuiffigisuuleqatarsinnaavaa. Suu. Aatsaannguaq isertitsingajaqattaarnertik atorluarlugu taanna. Aajuna. Aarit, aarit. Aamma normikkaluarpaa. Nuutitsiaq Berthelsen. Piariipallakkallartillugu Knuuteeraq Isaksenip isertitseriarnissamut periarfissarsileraluarnera qatagiinnarpoq. Akueruminarpallaalaarpoq målmandimut imaluunniit illersuisumut. Tunioraanneq sakkugalugu SAK-p måliinut qanillillattaareerlutik kingullertigut T-41-miut ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsiniarnerat. Oo, tassa. Akornuserneqalersortarpoq. Aamma immaqa. Armaliuvoq. Suu. Sakkortungaatsiami aporamik nalaatsornermi. Minutsit arfineq-marluk sekundit 33 amigaataapput. Tassa eqqaaqqalaarsinnaavarput ippassaq unnukkut unamminermi kingullermi malinnaasut soorlu takusimassagaat inaarutaasumik Sikkernerup kingulliup nalerpiaani nattoralik isertitsimmat. Ullumi tamanna ataatsimiissutigineqarpoq. Maalasoqarsimanera aallaavigalugu. Tassanilu tassa isumaqatigiissutigineqarpoq. Ippassaq nattoraliup isertitsinera kingulleq atortussaatinneqassanngitsoq, taamaasillutik tamarmik pingasoraarlutik Aqissiarlu ippassaq naligiipput. 1 minut periarfissiulluarsimasoraluarpoq Miki Suluk Lundblad. Teqeqquaniilli aallartitsissapput. Sinaaniit SAK sumik aallartitsivoq, Nikki Petersenip tunniutereeraa periarfissarsiorput, aamma Nikki periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Unamminerup aallartinnerani iluatsisimaartumik atugartik SAK-p soorluuna ateqqiimigaa sassasittorujussuarmik naaperiaasarnermikkut T-41-p måli sasaanni. Taakkulu aamma arsaarsinerit marlunnik pissarsissutigivaat. Suu. Nikki Petersen. Miki Suluup tunniuteriaraa iluatsinngilaa. Malunnartumik aamma tamangasoq timikkut unammineq annertulaaraluartoq. Dommerit ingerlateqattaarpaat nukkiorsinnaalaarlutik suli. Unitseqattaarnagu arsarneq. Soorlu massakkut aana kingunerani pillaat tunniuppaat. Aap. Tassa timikkut imminnut unammingaatsiaraluartut imatut pisariaqanngitsumik arsarneq uneqattaarfiunani. Suu. Maanna minutsit 14 siulliit ingerlareerneranni. Pereersumik ingerlavoq qujanartumik. Miki Suluk Kleist. Periarfissarsiorpoq. Isertitseriaraluarpoq SAK-minngaanniit Hans Karl Olsen. Iluatsinngilaarluguli. Lars Ole Olsen. Tunniuteriarluni iluatsinngilaq Hans Christian Bente Pollard. Arsaq nalorninartumik pisorlu. Suu. Siulliuniunneri pisoqarfiullattaaleraluarput. Sakkortorpaluttaraluarpoq assigiinngitsutigut pilerngunnerit kisianni tassa frisparkiliorneq ajoramik. Arsarmi arsaq arlaatigut taarserneqartussaassanerluni arlaannik nipputtoqataarunaraluartoq aatsaaginnaq kisianni iluarsivoq. Taanna periarfissarsileraluarneq T-41 akornuserpaa. T-41 oqaloqatiginngitsuulaarlutik imminut arajutsisittoorput. Mikisulu Kleist isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. SAK sisamaraarput T-41 taaseraartoq. SAK isertitseqqippoq. Linus. Linus Ittuaq isertitsisoralugu. T-41-miut målit marlunnik naleqarpoq. Maalaqqaarlutik. Aap. Uterniannginnertik peqqaaramikku. Futsalimi piffissaqanngilagut uniinnarluta maalanissatsinnut. Periarfissarsilluaraluarpoq Ahku Jens Jeremiassen iluatsinnaguli. Time out, SAK. Minutsit tallimaajunnaartut unamminerup qiterpaarnissaanut. Det må være så klart, kisianni kontrarniaannaavippata. Kataasartaarparput annaaqqinnarparput. Arfiitigut saassussutta mål marluk isertut. Taamatut. Kontrarniaraangattalu tamatta naligeeqqissaaq. Ataatsimik ilalertartutut kontrarniarutta. Ataaseq tunuaniissinnaavoq. Saassussoriortarnerput iluatsittarput atortuaannartarput ila. Istaannarput utertarput qissiu. Iluartuutartalerput qissiullutik. 1-2 sanapallat. Atortuaannarput tamatigut atortuaannarput. En, to, tre. Ja. SAK-miut tassa aqutaanerusumik saassussineq eqqarsaatigivaat imaluunniit kissaatigineruaat sukkasuumik saassusseriasaarnerminngaanniit aamma malunnarpoq tunioraallutik isertitseriaraangamik iluatsinnerusaraat. Dommerit siggarmat unammineq ingerlaqqissinnaalerpoq. Ahku Jens Jeremiassen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Nicky Biilmann takanna piareerpoq. Ippassaq uku arsarnikuunngimmatami. Puuliaqataa maani isersimaqataallutik aamma malinnaaqqissaarput. Suu. Torrallattaraa Angutitsiaq. Angutitsiaq Berthelsen isertitsivoq. SAK-p isertitaasa artorngat. Team timeout tassa naleqartigisinnaasarpoq taamatut. Tassa taanna tunioraatilaarninnguaq. Suu. T-41 qanoq eqqarsassava? Angummanniassava? Ilungersussava? Kampip tullissaanut qasuersileriiginnassava? Aammalu aqagu siulliusussaallutik. Suu. Tassa aqagu Unamminermi siullermi T-41 unammisussaavoq. Nagdlunguamut unammissalluni. Aamma Nagdlunguarmiut arsartui aqutsisuilu maani Sisimiut timersortarfiani maani isersimaqataapput, aamma unnugu T-41 unammisassai Young Guns Futsal aamma isersimaqataapput. Soorunami aamma ullut tulliuttut Young Gunsit Nagdlunguullu SAK unammiumaarpaat, Peter Berthelsen misiliigaluarpoq. Pingasuullutik illersuisut marluinnaat. Aap. Uminnermi minutsit qulit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartut T-41 naleqassaqaat. Suu. Arlatsissamaatsit iseriaannaat pingasut taamaallaat isumalluutigigamikkit isersimaasuusoqartartut ukua avalassimasut sisamaat saniatigut målmandertik tallimmiullugu. Isertigalluinnaqqissaarpaat. SAK-minngaanniit Brian Rosenkleistip. Aana målmandi kisannguutippajaassavat. Aajuna periarfissaq. Peter Berthelsenip aamma sassarterluarpoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Målit uniorlugit Leo Jørgensen misiliigaluarpoq. Kunuutaaq Isaksen. Lars Ole Olsenimut. Niaqqumiut eqqortissimallugit takanna dommerimut oqarpoq aamma takanna pissuserissaarluni. Nicky Biilmann utoqqatseriartorpoq. Frank Christiansen isertitseriareersoq teqeqquaniit qanormita. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq muminnissap tungaanut. Peter Berthelsen siuaqataavoq. Aamma aajuna målip saanni periarfissarsinnguulaaraluarpoq. Tassa målerusukkunaraluarpoq. Aap. Tassa taanna eqqaasaat tunnioraalluta isertitsat uminarnerutipparput. Tassuuna takutippat. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq Angutitsiaq Berthelsen. SAK arfineq-marloraartillugu. Sekundit 41 amigaataapput muminnissap tungaanut. Ungasissusereqqusaasumut inissereerpata. Tassa natermi sungaartunik nipputsitsisoqarnikuuvoq sinaaniit qanoq ungasitsigineranut nalunaaqutaasunik. Meterinik tallimanik minnerpaamik ungasissuseqartussaagami aallartilernerani. Aarit, målmandi kisermoorlugu. Iluatsinngilaarluguli. Hans Christian Tante Bowler. Tuarnerani. Periarfissarsiulaaraluarpoq. Kunuutaaq Isaksen isertitseraluarpoq. Sekundit arfinillit muminnissamut. Sekundit pingasut SAK-p kingulliulluni arsaq qattorpaa. Sekundit pingasut iluanni aamma pisoqarsinnaavoq. Tunniussarlu sakkortungaatsiartariaqassaaq. Taanna pisoqassappat. Aajuna mumilivinnermi periarfissaq kingullerpaaq atorlugu Angutitsiaq Berthelsen iluatsitsinngialluinnaqqissaarpoq. Maanna tassa mumipput, SAK arfineq-marloraarpoq. T-41 ataaseraartoq, T-41 isertitaa, Lars Ole Olsenip isertittarivaa. SAK-p isertitai Frank Christiansenip, Brian Rosing Kleistip, Mikkel Kleistip, Inusuttuap kiisalu Angutitsiaq Berthelsenip isertittarivaat. Angutitsiakkut Mikisulullu marloraartortaallutik maannamut. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqissaagut maanngaanniit upingerlalaariarluta.